үөрүүлээх бэлиэ түгэҥҥэ биһиги саха сатаабата суох биэриибит Амма улууһуттан тахсабыт. Саха СССР народнай худуоһунньуга РСФСР ускуствотын үтүөлээх деятелэ Михаил Михайлович Носов кини ойуутунан бу сүдү худуоһунньук саха бу историятыгар 17 үйэттэн хаҕалаан бу саха норуота хайдах таҥнан, симэнэн олорбутун көрдөрөн бу Тилиннэрбит Амма улууһун олохтоохторо 14 нэһилиэк талба талааннаахтара түмсэннэр маннык олус интэриэһинэй бырайыак үөскээбит. Бу туһунан миэхэ Дарья Ивановна кэпсиэҕэ. Бу бырайыак халайааччыта хайдах дьэ түмсэҥҥит, туох санааттан барыта хайдах оҥоһуллубутун туһунан сиһилии кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Дарья Ивановна, хайдах барыта саҕаламмытай, ким идея киллэрбитэй, бу курдук, оттон иһин биир саха норуотугар сүдү кылаат буоллаҕа дии бу. Михаил Носов, Михаил Михайлович уруһуйдара, кини үлэлэрэ, бытта ону бу иһин биир Амма улууһун кытта бу ыкса ситимнээх буолан, эһиги маны көҕүлээн олоххо киллэрдигит. Оттон бу проект аан бастаан идиэйэтин биһиги урукку культурабыт управлениетын начальнига, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Сутакова Евдокия Михайловна бастаан хайаабыта идиэйэтин биэрбитэ. Ол кэнниттэн буоллаҕына бу биһиэхэҕэ пандемия буолан кыратык тохтуу сылдьыбыта бу идея олоххо киирбэтэҕэ. Онтон биһиги бу дьэ Аммаҕа Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар диэн 2024 сылга бу идиэйэни өссө иккистээн тилиннэрэн, биһиги Амма баар-суох оттон биир иннибитигэр уктар худуоһунньукпут, Сулҕаччыттан төрүттээх худуоһунньукпут Михаил Михайлович үлэтин тилиннэриэҕин, оҥоруоҕун диэн бу үлэни оттон сөргүппүппүт. Онно буоллаҕына туох бастаан оттон сөргүтэрбитигэр биһиэхэҕэ сүрдээх улахан күүс-көмө буолбута. Биһиги историческай наука кандидата, Саха Республикатын норуотун маастара Светлана Ивановна Петрова. Кини биһиэхэҕэ бу таҥастары тигиигэ туох баар эскизпитигэр, маастар-кылааспытын ыытыыбытыгар барытыгар күүс-көмө буолан олох тигэн бүтэриэхпитигэр дылы кинини кытта бииргэ үлэлээбиппит. Малы-халы, оҕо биһиги инигин барытын олох үтүктэн, хас биирдии нэһилиэк, ону бу маны талабыт, бу маны оҥоробут диэн хайдах быһаарбыккытый холобура? Бу манна буоллаҕына оттон биһи Носов кинигэтиттэн хартыыналары аан бастаан нэһилиэктэри кэрийэ бэйэлэригэр талларбыппыт. Хас биирдии нэһилиэккэ оттон биллэн турар уустар, иистэнньэннэр олороллор. Олор ханнык туохха ордук талааннаахтарын көрөммүт. Онтон эһэ бу маны оҥоруоххутун сөп, бу манна эһиги иистэнэр дьоннооххут, манна түүлээҕинэн дьарыктанар киһилээххит диэн оннук аттаран түҥэппит. Сөп. Дьэ билигин маны көрүөххэйиҥ. Бу үлүгэр олус үчүгэй манна дефиле буолла биһиги уонна оттон хайа нэһилиэк тугул сыбытын, тугу дикпитин саас-сааһынан сиһилии кэпсээн биэрэрэ баһаалыста. Оттон бу манна ыллаҕына көрөргө курдук бу сорхотор кэлэн турар таҥастара араҕаллыбыт. Онтон ону таһынан оттон араас били туттар маллар, этиллибитин курдук туох этэй дьиэ дьиэҕэ туттуллар мал-сал эмиэ оҥоһуллубуттара. Онтон бу таҥаһы-сабы тигиигэ буллаҕына туох этэй бүгүн бу манна кэлэн турар бу холобура бу таҥаһы тикпит, аһа биһиги туохпут уус-уран оҥоһукпут маастара Кириллина Саргылана Ильинична манна бэйэтэ баар. Аһа отон туох этэй Саргылана Ильинична осынан бу манна бэйэтэ эмиэ абаҕалар. Ону буолла кинилэр бу манна сүрдээх үчүгэйдик бу оҕуруонан иҥин дьарыктанар үчүгэй кыргыттардаахтар. Онно бэйэлэрэ бу команда буоланнар бу боһону тикпиттэр үһү. Уонна буоллаҕына кыыс оҕо бу сүктэр таҥаһыгар ол ис таҥаһын тугун сотуруотун иһин барытын кинилэр тикпиттэрэ. Михайловна бу проекка улаана көмөлөспүт дьонум оттон элбэхтэр. Онтон хаамай сүрүннэрин ааттыаҕым. Ким Лариса Егоровна Захарова буллаана бу хоруоҥкатын аллар бу бу хон хоруоҥканы тикпитэһэп. Онтон буллаана Марфа Никитична Белювская буллаана ти сотуруобут э тугун сотуруо тугун бисерин уонна буллаана тугун кин сыгылдьы кин тикпитэһэп. Уонна уонна Татьяна Николаевна Устинова этэрбэһи тикпитэ, тирии үлэтин кини оҥортообута холобура. Хэп. Онтон мин бэйэм буола туруусугун, тибэргэһэтин диэбит курдук. Бу үлэтэ холобура Хас кыллаахха уруһуйдаабытый, ол холобур историятын таарыйан ааһар буоллахха, бу Михаил Михайлович хайдах ханна көрбүтүй, ол историятын баһаалыста кэпсээҥ эрэ. Ата 17 үйэтээҕи кыыс оҕо таҥаһа диэн хэп, но биһини буолан хаддыр маннык буккуллан хаалбыт. А так прямой была Светлана Ивановна Петровна кытта бииргэ үлэлээбиппит, но хаддыра маннык ити сотуруота иҥин арый атын сүктэр кыыс таҥаһын киэнэ буккуллан хаалбыт. Дьиҥинэн биһиэнэ кыыс оҕо таҥаһа диэн этэ. Бу олох олоҕуран тиктэҕэ дебат да маннык чахчы баар диэн холобура. Ону эһи санааҕытыгар холобура төһө уустук таҥас эбитий? Онтон былыргы таҥас вообще сөҕөбүн хэптэ наһаа мындырдар эбит, наһаа читтигэллэр эбит. Онто биһи кыалларынан үтүгүннэрэ сатаатыбыт, но иһин биир уруккуга, конечно, былыргы таҥаска тиийбэт буоллабат да. Материалбыт татыын уонна уонна бисербит даҕаны тыын диэбит курдук. Но туохпутугар балана бу тимир ууһа ким Нестер Семенович кытта бииргэ үлэлээммит тимирин барытын кини оҥорбута. Хэп алтантан. Олин булана аха манна биир дааны китайскай туох тимир кирбэтэҕэ. Олох били олохтоох мастер оҥоһуга буллаачы. Оҥоһуга барыта. Сүктэр кыстаҥа. Хэп биэне боллаҕына туга бу сылдьыта Ону сотуруота. Бу тимирэ барыта ол Нестер Семенович оҥорбут тимирэ. Төһө өр дьэ бу барыта оҕуруо эбит улахан аҥара. Ону төһө өр кэм устата тиктиги, төһө ыарахан этэй, бу үтүктэн ылыы эмиһин биир бэйэтэ туспа үлэлээх буолар буллаачы. Ото ыарахан бөҕө буллаачы. Биһи хас үс ыйы быһа тиктибит. Тикпиппит аха. А так проект быһыытынан хаҥалааппыт ыраатта. Но атын ол ол олоҥхо ыһыгар хаҥалаан бараммыт а так үс ыйы быһа хоруоҥка тэйин тигилиннээди. Онтон хоруоҥкатын тигэн баран холбооһуна эгин эмиэ туһунан алдьархайдаах элбэх үлэ. Ото түүтэ тугуй бу? Аха. Оттон бу буоллаҕына кыыс оҕо туох таҥалай хоно дэнэр. Аха, барыта оҕуруонан уонна бу бобер түүтүнэн оҥоһуллубут. Былыр буоллаҕына эмиэ оннугу тутталлар эбит. Уонна буоллаҕына саамай бөҕө түү диэн тирии буоллаҕа дии. Ол иһин оннук тутталлар эбит диэн бу. Мини баһаста кэннигинэ бу эргиэр эле. Бу буоллаҕына туоҕун этэй барытын бу оҕуруонан биһиги баар суох иннибитигэр уктар эмиэ биир уус-уран оҥоһукпун маастара Соловьева Варвара Александровна тикпитэ бу. Билим Варвара Александровна манна бүгүн суох. Бу оһуора игин туох хуолталааҕын игин иһин биир үөрэттэххитчэ. Холобура туох этэй бу уосанан бу таҥастарга барыта оһуордара кыыс оҕону харыстыыр аха куһаҕан тыынтан игин харыстыыр суолталаахтар буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына холобура ити сыалдьатыгар да тугар даҕаны барытыгар били хаамтаҕына тыаһыыр куһаҕан дьон дьаһах сыстыбатын диэн буоллаҕа дии. Онтон бу бэргэһэтин буоллаҕына ол Юлия Егоровна тикпитэ. Ону Юлия Егоровнаттан бэйэтэ билин үчүгэйдик кэпсиэҕэ. Юлия Егоровна, бу дьэ бэйэҥ хаһааҥҥыттан иистэннэҕиний, бу бырайыакка эн сүрүннээн туох үлэни оҥордуҥ? Мин буллаҕына 2014 сыллаахтан ото бэйэм саарба бэргэһэнэн тигэттэн саҕалаабытым сөп. Онтон Носов проегар буллаҕына бэргэһэни көрөн баран бэйэм бэйэбэр чугас диэммин ылсыбытым. Онно буланна бу проекка буллаҕына мин дьахтар бэргэһэтэ уонна ол эр киһи бэргэһэтин тикпитим. Ону холобура били хартыыната эрэ баар буоллаҕа дии да тас көстүүтэ эрэ баар. Ону иһин биир тутулун игин үөрэттэҕин дии. Туохха олоҕуран оҥорбуккунуй холобура? Носопка кинигэ баар этэ, хартыыналаах кинигэ. Онно описаниелаах. Онно тугунан тикпитин кини шөйбаты көрүйбэйтэ. Төһө сантиметрда маннык туохтаах хоруомкатыгын тиийэ, устуукатын тиийэ бартын суруйбут этэ. Онон тол кинигэ үксүн олоҕорбуппут. Туох тирииттэн тигиллибитэ, ханнык материала барыта баар. Дьахтар киэнигэр, эр киһи киэнигэр оннута Светлана Ивановна тугунан халайааччынан түппүппүт. Бартын ону көрөн, истэн, үөрэтэн, эйиэхэ холобура тус бэйэҕэр интэриэһинэй этэ да. Оны билигин холобура бэйэҥ эми түүлээх биргэһинэн дьарыктанар буллаан тигэр буллаҕан дии ону эн бу тигэргэр туһанныҥ да холобура бу түҥ былыргы холобур тигии буллаҕа дии оҥоһуу буллаҕа дии ону холобура тугу эрэ киллэрэн биэрдиҥ да бэйэҥ. Бу буллаана традиционнай тигии буолар, онно биһиги мин бэйэбиттэн тугу даҕаны киллэрэрим көҥүллэммэт. Били былыргы өбүгэлэрбит хайдах тикпиттэринэн бу сабын тиийэ иҥиирдээх иҥиири хатан тигэн Олох былыргылыы тугунан тиктибит. Иниири олох бириэмэни маннык хатардан да хап курдук оҥорон диэн. Курдук оҥорон хатан бараммыт. Бу бляшка, бу тимирдээх дии. Бу тимир бу буллаҕына тимирдээх, бу тимирэ буллаҕына кини хайыыр. Или билиҥҥи саптар буллаҕына хатаан уйбаттар кинини. Төлө баран хаалар диэн диһин былыргылыы хэп. Онно буланна бу тимирдэрин бу иһигэр манна эмиэ оҕуруолаах оҕуруолаах кыыска хэп. Бу маны бартын бу тимирин бартын сакаастаан хайаабы былыргылыы. Дьэ туох уолталаах эбитий тимирэ? Бу былаанатта бу тугун били былыргылар была тигэллэригэр хас биирдии барбыт шовтарын тигиитин сеп тигиитин барын кистээннэр бу былаана бу быатын тугун кистээн оннук өйдөөбүтүм быатын маннык кистээннэр бу киэргэтэннэр бартын маннык хаптатаннар тигэллэр Албас курдук буолар буоллаана очоҕуна. Бу холобура таҥаска хас биирдии тесьма барыта оҕуруо түспүт сирэ ити барыта хас биирдии сииги барытын кинини кистээн кистэнэр диэн Өйдөбүллээх. Өйдөбүттэн. Мен оннук өйдөөбүтүм. То били иистэнэрбэр оннук токкуйдаабытым. Кинилэр оннук токкуйдааннар тикпиттэр эбит диэммин санааҕа кэлбитим. Элбэҕэр ыйдаҕын дибэйэҕэр. Онтон эр киһи бэргэһэтэ дьэ хайдах буолар эбитий холобура? Көрүөххэ эрэ чугастан. Бу эр киһиэхэ эмиэ маннык же бу кулгааҕы бу быалаах дии. Бу быатыгар эмиэ бу маннык хоруомкалаах дии бу. Бу миэ тугун кис туттаран хайаабыттар. Бу былаана барыта буобур. Основное буобур. Онно бу манан кэннинэн турар. Бу буобур. Бу элбэх баа туохтаах түүлээх. Буобур бу былаана тыс хара саһылтыһа. Бу бэдэр тириитэ, онно бу бэдэр төбөлөөх. Чөҥкөйө кыратык көдөрөрө? Бэдэр төбөлөөх, онно бу кулгаахтаах. Бу кулгааҕын иһэ туох хатыҥ. Ото билигин холобур бэргэһэни тигэр буоллахпытына эн бэйэҥ билэриҥ буолуо дии. Ис өттүгэр биэтэстээн тигэҕин. Онтон бу холобура историяҕа били олоҕуран тигиллибит бэргэһэ олох атын буолар. Түү буолар эбит дии. Холобура тыалга маннык кини курдара билин холобура бэргэһэни биһи таҥас гынабыт дии ис өттүнэн синтепон ону буллааны тыал холобура биллэрэр дии ис иһирдьэ үрэр бу манна олор биллэрбэтэ. Бу дьахтар киэнэ эмиэ барыта иһирдьэ түтэ түү буолар. Бу эмиэ олус киһи сөҕөр-махтайар үлэтэ турар. Билигин оттон тиктэллэр. Аха, билиҥҥи стилизованный да баарбыт да. Онтон дьэ бу кырдьык историяҕа олоҕуран көрдөххө, бу хаһыс үйэтээҕи сон эбитий, уонна бу кимнээх, ханны хайа нэһилиэк тикпитий, иистэнньэҥэ кимиҥ буоларый? Ото бу көрөр, көрөр соҥҥут бу буктаах сон диэн, дьахтар буктаах соно диэн. Бу манна бу маастар бэйэтэ кэтэн турар Нелли Викторовна Пухова диэн Мээндиги нэһилиэгэ. Онон кини кыратык эһиэхэ кэпсиэҕэ дии. Дьэ төһөр тиктиҥ тоҕо анаан-минээн бу буктаах сону талбыккыный? Ото маан эппиттэрин курдук бу буктаах сону биһиги администрацияларбыт киирэ сылдьаннар бэйэлэрэ талбыттар этэ. Ону тоҕо бу ыарахан баайын таллыгыт диэмэн өссө эмэ хайаабытым ону буоллаҕына туох диэн быһаарбыттар кинилэр. Оттон эһиги биһи сырал диэн түмсүүлээхпит нэһилиэкпитигэр. Ону уонча дьахтар буоламмыт бары буктуох кытыылаах сон тиктибиппит. Тиктэммит ити куоракка сыл аайы буола сэлэлээн хаамыыга кыттаарыбыт. Ону эһиги сомботу тиктибиккит уопуттаах дьоннор маны тигин тигиэхтэрэ диэн эрэнэбит диэннэр эппиттэрин тоҕо эрэллэрин толороорубут. Ола бу соммутун биһи биэс буоламмыт хамаанда буоламмыт почти хэттэ быһа тиктибит. Бу бэргэһэтин бу иһэ били били маа кэпсээбиттэр бу барытын тииҥнэрин барытын сирийэн бу быышапкалара эгиннэрэ барыта бүтүннүүтэ илии тикиитэ. Бу туох түүтэй? Бу баллаҕана бу бэдэр түүтэ. Бу бэдэр түүтэ иһэ эмиэ барыта соммут иһэ барыта түү уонна боллааны бу бэргэһэтэ эмиэ бобьор Түүнү бу хантан буллугутуй холобура иһин биир киһи мээнэ булбат буллаа Ото бу кураторбыт Дарья Ивановна биһиэхэ үрдэ элбэхтик сылдьыбыта, үөрэттэ аҕай, кэпсээтэ аҕай. Ону үксүн балла кини бэйэтэ онтон мантан бэйэтэ булан биэрэр. Ону балла биһиги администрацияларбыт өттүлэрин барытын атыылаһан биэрдилэр. Бу балла бэдэрин буоллаҕына главабыт бэйэтэ бэйэтинэн туохтартан, булчуттартан булан атыылаһан аҕалан биэрбитэ. Ото бу соммут иһэ эмиэ били кэпсээбити курдук барыта түү. Уонна буоллаана бу кэннэ игин бу маны кэннин көрдөрүөххэ. Бу манна бу курдук туохтаах. Оноолоох, бууктаах. Аны бу илин кэбиһэрин онно бу кэлин кэбиһэр комплегын, бу бастыҥатын иһин барытын художественнай училищеларга хакаастаабыттара, администрацияларбыт. Ол кинилэр оҥорон биэрбиттэрэ. Бу уулаах үрүҥ көмүс диэн барыта. Бу оҕуруота эгинэ бу барыта былыргылыыга майгыннатаннар оҥорон биэрбиттэрэ. Биһи болото быышапкатын буоллаҕына бу өр сылларга үлэлээбит уопуттаах технология штала бар. Мария Данилова, Мария Иннокентьевна ол кини быышапкалаабыта үтүлүгүн уонна бу бэргэһэтин үтүлүгүн көрүөххэ эрэ олус интэриэһинэй бу уостаах үтүлүк диэн холобура бу иһэ буоллаҕына эмиэ бу барыта бу тииҥ тириититтэн барыта сириэһиннэ бэргэһэтин иһин курдук комплект Ону бу удобнай баачабаа абата итии диэтэхпитинэ маннык илиибитин таһааран баран маннык курдук тута сылдьабыт сөрүүкэтэннэбит аһа. Вот. Ону бата оҕуруотун уонна бу туохтарын эмиэ бары үллэстэммит тикпиппит. Мин болото основной сонун тикпитим. Ото бүддэ ыарахан, ыарахан эбит. Биһи бэйэбит соммутунтан ылбыппыт да хайдара түргэн баайтык тикпиппит, онтон буолла бы симэҕэ гынан наһаа элбэх буолан хайдара бастаан ыарырҕаппыппыт. Биһи буолла мин норуот маастара да үөдэн да буолбатахпын, просто нэһилиэккэ любитель иистэнньэҥнэрбит бары. Аны үбэлэтэр, амалатар маны биһи аны кырдьаҕас иистэнньэҥин де мээндиги уотту бар эдэрдэр хаамы кырдьаҕастарыттан биһиги. Ол иһин төһө кыахпыт тиийэринэн бэйэбит төбөбүтүн холбоон олороммут инник буолла маннык буолуо дуу диэм диибит. Онутан кураторбыт Светлана Ивановна наһаа элбэхтик күүс-көмө буолбута, таҥаспытын туппутунан суулаабытынан биһи киниэхэ бэйэтигэр элбэхтик киирэ сылдьыбыппыт, сүбэ-ама ылбыппыт, выкройкатын игин биэрбитэ. Олус дьэ үлэ бөҕөтүн көрсүбүккүт, бу кырдьык даҕаны инники көлүөнэҕэ нэһилиэстибэ быһыытынан хаалар олох история кырдьык бээтинэн илэ бээтинэн сылдьар буоллаҕа дии. Оттон эһи санааҕытыгар бу былыр хайдах маннык булан тигэллэрэ буолуой? Холобура, билигин бу түүнү даҕаны булар уустуктаах буоллаҕа дии. То мин сөҕөбүн өйдөөх инньэ диэн наар толкуйдуубун. Бу кинилэр былыр оттон бэйэлэр булчуттар игин буоллаҕа дии. Булчуттар гынан баран бу сэдэх холобура бобер түүтүн игин булар араһаты кытайдартан игин аҕаланнар атыылыылларын онтон атыылаһаллар, атастаһаллар буолуохтаах атын түүлээххэ игин дии саныыбын. Иркутскайтан игин аҕаланнар ол атыыһыттартан ыланнар атыылаһаннар араһатын бу түүлээхтэн эрдэхтэрэ дии. Оны адьаккайдаах мындырдар дии. Аны мындыр буоланнар оттон бу түүлээҕи арааһыны түүлээх бартын аттаран кэлэрин бу биир комплекка бу хаста түүлээх киллэрбиттэриттэн эмиэ кинилэргэ хүдү буоллаа дии. Биһи ону билигин этэргэ дылы ыарырҕатабыт. Аха, дьэ, Дарья Ивановна, бу түмүккэ эн тугу этиэххин баҕараҕыный? Холобура, бу бырайыаккытынан эһиги дьоҥҥо тугу тиэрдэ тиэрдэ сатаатыгыт? Оттон дьиэ мааҕын этэн аһарбытым курдук 14 нэһилиэк иистэнньэннэрэ, уустара бука бары манна бу үлэҕэ кыттыспыттара. Ол курдук хайдах даҕаны уус үлэтэ суох, кини бу тимирдэрин оҥоруута суох иис эмиэ хатаммат. Онон булаҕына биһиги бу нэһилиэктэрбит туох баар биэһин биир киһи уопсайа бу манна үлэлээтэ. Бу 14 нэһилиэккэ. Онно буоллаҕына бу холобура бу, бу көрөн турар туохтарбытыгар бу тимирдэрин туохтарын барытын бу биһиэбит Аммабыт уустара оҥорбут тимирдэринэн бу киэргэтиллэн тураллар дии. Бу холобура бу туох этэй эмэ биир кыыс оҕо мааны хоонун бу Болугур нэһилиэгэ оҥорбута. Гаврильева Изабелла диэн уонна Михайлова Ульяна Майородовна диэн бу кини оҕуруотун иһин барытын бу кинилэр түспүттэрэ. Онтон бу буоллаҕына Соморсун нэһилиэгин иистэнньэннэрэ оҥорбут таҥастара бу манна эмиэ сүрдээх үчүгэйдик бэйэлэрэ хамаанда тэринэннэр оҥороннор эмиэ биир интэриэһинэй баҕайы үлэ. Хайдах эрэ хоту дойду таҥаһыгар майгынныыр курдук Ол гынан баран онтон бу Носов хартыынатыгар маннык таҥас баарын биһигити. Ким диэн таҥас эбитий? Аха. Ото бу хаха эмиэ биир мааны таҥаһа диэн таах инньэ диэннэр оһоруллубут этэ. Аха, онно тугу туох диэн таҥаһын аатын хайаабатахтар этилэр. Сонноох, ыстаннаах бу маннык. Отон ити уонна оттон бүтэһикпэр этиэхпин баҕарабын, оттон бу манна үлэлэспит туохпутунан биһиги оттон бу олоҥхобут ыһыар кыттыбыппыт, билиэм туох баар улууска буолар тэрээһиннэргэ, туохха барытыгар быыстапкаҕа иҥин барытыгар илдьэ сылдьабыт. Онон оттон бу нэһилиэктэрим иистэнньэннэрэ, уустара оҥорбут үлэлэрэ үйэлээх буолуо, биһиги Михаил Михайловичпыт үлэтин үйэтиттибит диэн киэн туттабыт. Сөп. Махтал буоллун эһиэхэ бу бырайыакка өссө даҕаны көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, бу история чахчытын Кэнчээри ыччаппытыгар иһин биир тиэрдэр буоллахпыт дии, кэпсиибит, көрдөрөбүт, кинилэр мантан дьэ өссө иһиэттэрэн элбэҕи бу Саха сирин историятын билиэхтэрэ диэн чиҥ эрэнэрбит. Күндү көрөөччүлэр, саха хатаабата уох кырдьык даҕаны олох былыр-былыргыттан бу тиһиллэн кэлбит, бу оҥоһуллубут үлэлэри биһиги билигин илэ харахпытынан тутан-хабан көрүөхпүтүн сөп. Онон хас биирдии саха киһитэ талааннаах, хас биирдии киһи кыахтаах диэмит оттон бэйэбит этэбит уонна олох күүстээх анаанан инибит хоту баран иһэбит. Күндү көрөөччүлэр биһини кытта өрүү бииргэ буолуҥ, талааҥҥытын сайыннарыҥ уонна көрсүөххэ диэри.